Moilan te ünmei, wangpeng 2026, May le 27 tiapu ngaolan wangpa me, Dimapur me, ching naoya ja, minor girl she inang, wangpeng 18 man ngoipu, tüo Dimapur me lai nyüo ne tai, hüyange jam inyu ipa nyi ching shaophei jaipu jingne she, tüome, ipa ja le cousin ja yamyang ang sheyangki, tüo cousin kaiye, tüo naoya te kange phunge ngampu toi lingyangki sheyangki, tüo jingne she, hatüo aoyin, phunge ngampu toi yemongpu te kang lingya pei tüo kahta küpnok me, phoyange angyange ngohnang she ipu hüke shingne tamnang. Lan nyi shepupa me, Chümoukedima hei ünyu Kohima ipa me, Gypsy hüyange dumper nyi haoyange, Gypsy yeppu kahta yonge menge mayayange, tawai nok te ya taiwante tawai nok me, lite peipu yang she doctorlan-e hüke declare ne mengyangki sheyangki, tüo jingne she teman-e shei. Ya me kemyapoi tei jinga, ngoinang tüokhema gari second meiyange yephatpe, awo tüoyange kemlak jingne she moilan te inang. Ngaomük lüm shepupa me, All Nagaland College Student Union lan-e, Jotsoma me Kohima shong mepu Jotsoma, tüome girls hostel, sokali linglak te yelingpe, üwangpa sokalipu ngin-a ngaiye hayange, hüke first installment she inang tüopa nginpa hayange, tüo girls hostel, shekolan ngohlak nok, tüo yelingpu jingne she, hüke, teman Naga kahtok me ngohpu student lan, college student lan-e, tüote, hükoko mamshe linglak jingne she sokali te iyangki, sheyange, iman-e ipu nyih, hatpa likeng mong me yeling kema, iman-e, protest ne menglak she, teman Naga kahtok me ngohpu college lan-e hükepu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me, Konyak Student Union lan-o, hüke-a, May tarik 11pu-a, May tarik 20 te ngoi she iman-e, teman Konyak kahtok me ngohpu laipanlan te toke hei lei kemyangki sheyangki, hüme laipan-a pa jejepu hüke-a, pa mengmengpu, hüke-a yonge ngeyangki sheyangki, sheyange jamno laipalan, lainyulan hüke-a, matolan, yenangpu ma ngeyangki sheyangki, tüo jingne she, school building hüyange jamno mato khakshu phalak jingne she, Naga sokali woipalan te, iman-e hüke iyangki sheyangki. Taowa teman-e sokali te yulak shunang, America kahta, shingemanpu kahta ja yuki-e, government for the people, by the people, to the people. Government-a kahta kai lingpu, kahta tangme, kahtalan jingne she, shingemanpu kahta ja ipu ngohnang. Tüo jingne she public-e hanghipa wongpong ne mengpu yuyapei, tüo government-o phalak wongpong she tao ke-e, pao i tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me, Office of the Labour Commissioner lan-e ipu-a, wanghe hewante toi yelinglak jingne she iyangki, okpu shena, sheyange jam ünyu. Shom hei an me linglak jingne she iyangki. Sheyange aoyin kahtalan nok toi lingne taipei, tüo kah malik nang ya, no tüo nyih tapu malikpa ne nang ya. Toi jong malikpa, yeng, yong yeng, yinglak yeng, jao shepu, wu tüowa ja, khakwang khakwoi anglak pongpong sheyangki. Ünepa jam fan, ünepa jam no first aid. Tüo maiya phao ja hangkan yoi ngaipoi, tüo kihpu tawai muli anglak jingne she toiling jing me hüke-e, Office of the Labour Commissioner lan-e hüke-e, shingne tampu china tamnang. Ngaolan nga shepupa me Assam sokalilan-e, kahta tat tengoi she sokali toilinge ngohpu, regular ne meng phei kahtalan, kahta tat tengoi she tenyih katiyangki sheyangki, taowa hangne she ma iman-e ghus hahpu jingne she, iman-e English ngao me bribe shinang tüo, hüke ghus hahpu te, tüo sokali me imante ma wangwoi-e tolop tüonang hüyangpoi public ngin-o hüke-e yakpam hahne ngangpu jingne she, tüo hüke-e service, i service te ki kati yangki shepu ngenang. Tüo jingne she aoshinne service me ngoiya pei, yoi service me khakshu toi linglak jingne she moilan te yoppe tonang. Aoshingpu Assam wangyange nyüo nyüo she teman Naga kahtok to, Konyak kahtok to ngoinok. Ngaolan wok shepupa me, kahta ja, Rajasthan me ngohpu kahta ja peiyange Meghalaya me IAS officer she kahta te nyam shaoyange hüke, yekuhpu te kuhpu ja she kuhlangyange hüke ngin yahwante, i police jiu te police i lopu hüke shing ngaiyange, tenyih Meghalaya police lan-e tüo Rajasthan naoshe phoyange kümnok me angyang ngohnang shepu shingne tamnang. West Bengal jing Chief Minister ülapa, tüo West Bengal jing CM ipu-a, shekolan aoshinne West Bengal me ngoiya pei wangpeng 18 tao toktok te, iman üshei te shangtoi ja te ngin haja lüm lüm phalak she, West Bengal Chief Minister hükepu ke shingne tamnang. Ünepa jam school hüyange jam no tawai muli nok üno khümjing, tüo yopnok, tüophei-o ngohpu yu yaopu dukan, wine store she English ngao me nang, tüo hüke-e aoshinne iman-e ponyangki she ipu shingne tamnang. Ngaolan nyit shepupa me, USA lan-e Iran te hüke-e bomb me kepyangki hongnyihpa, hüwante Iran lan-e US phei hoklak jingne she tamta ngohpu, tüo nyoi te hüke-e keppe mengyangki sheyangki, America hüke keppu-a iman self defense, imante taowa danger ne mengpa nangki, no tüo kanting me hüke sipai kep ngohpa imante pokpa nangki she, shaotan te hüke keppe America hüke keppu jingne she Iran lan-o America jing drone, tüo crore 850 crore phapu, tüo drone-o Iran lan-e keppe khoinyai pai mengyangki sheyangki, sheyange jam no America jing phei shewanpupa iman America lingpu yome shemeipupa linpu F-35 shepu tüo to hüke yongla keppe jange teiyangki she Iran lan-e hükepu ke shingne tamnang. Ngaolan tet shepupa me, Netanyahu tenyih Jerusalem mepu tawai nok te peiwante mapu kahtalan yonge ngu nga ngohwante, Netanyahu ipu-a i pha takpu jingne tawai nok te hei peipei ülaopa takpu yeje ja she mong tashang she Israel jing Prime Minister ipu ke shingne tamnang. Tu shepupa me, America President Donald Trump me ipu-a, Pakistan jing Prime Minister hüyange jam no Israel jing Prime Minister moinyi te hüke America te peilak jingne she iyangki tüote Pakistan lan-e hüke tüo America nyikpu te reject ne mengyangki sheyangki, hangne reject ne mengpu she she kema, Pakistan lan-e aope-o tüo Israel phei shempa mei ne yemenglak sheyange jam no Pakistan lan-e iwa shao temu hüke ngohpu Israel-a country ja ja she iman-e yetei. Nagamese lei iman-e country ja ne yeman ni she, imnyipa me yonge wepa ngohnang, hüke-a, tüo USA ipu te nohei Pakistan lan-a Israel lan phei shempa mei ne yemenglak jingne she iman yonge wongnange reject ne hüke-a Donald Trump ngao hüke lanyangki she ipu ke shingne tamnang. Teapu ngao hülan okpu jingne jing video share ne mengkei, subscribe ne mengkei, hüyange bell icon to hüke-a tapai kei yo she, hüke kong kei yo she, khonta to kong kei yo she ke shingne tamnang.